Nangi mino yeningli, nangi wahai taningli, nangi nakta lingana, lainingli aina. Kau ngamdra wari duna, hai ngamdra lay haure ay khoi, nungsirasu nungsiba. Hanjinava ngamlarui khalli nanga aiga punsi sigi wakal tadrava thamoi sina lale khalvani hairamde nanga aigi iral karino hairamladi nanga asunna lapnaramloi ko singlava ivani gi mari From later, that kare ay yaudana, ay suchat lagi nang yaudana. Lam lanbi, oi hore pansisi. Ay ramde nang naigi, iral karino. Ay ramladi nang na, asunna, lap na ramloy ko.